Ozordi dan topik konversasyon, nou zwenn avek Chief Pharmacist, sa se Madanm Lucille De Commarmond, e ozordi nou koz lo safe medication and safe healthcare. Alor, toudabor, nou pou dir Madanm De Commarmond, bonzour. Bonzour, madanm. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Byen, byen, mersi, mwan osi. Alor, parey nou dir, nou pou koz lo safe medication and safe healthcare. La nou pe koz latizann, medikaman e osi bann tretman. Me selman toudabor, nou pou koz lo Patient Solidarity Day ki le 7 Desanm. Annou koz lo la en pti pe. OK, Patient Solidarity Day i en zour refleksyon ki met focus lo pasyan e zot bezwen. E pour sa lannen, theme i Medication Safety and Healthcare for All. Savedir, akoz sa tenm? Wi, sa tenm i tre enportan akoz ozordi dan lemonn, nou annan gro problenm avek counterfeit medicine, savedir fake medicine, apre substandard. Savedir bann latizann ki annan en pe sa ingredients ladan, me pa ase parey fodre. E letan ou dir i fake, konmsi, eksplik en pti gin sa. Fake medicine, savedir ou annan en tablet ki ekri i annan en antibiotik parey amoxicilline ladan, i en kapsil parey amoxicilline, me i napa sa raw material ladan, i napa sa ingredient. E usually, ler i fake oubyen counterfeit, pour fer dimoun aste, zot servi bann brand. Ou konnen, parey bann, akoz brand, latizann brand, parey ki nou apel innovative, parey ou pou vwar, ki mon kapab donn en latizann ki brand, mon pe esey imazinen, akoz nou abitye servi generic. OK, well, whatever is brand, dimoun i tant pour krwar ladan plis, akoz i innovative, i pa en generic. Generic se en kopi sa kemikal. Ler i brand, i pa pe fer nanryen pour lekor. Wi, e i ser, be ler dimoun i vwar sa pli bon marse, i tant pour aste, akoz i krwar ladan. I krwar ki i pli bon, ki pa neseserman, akoz en generic i osi bon ki en brand. Akoz usually, ler ou aste en brand, you buying the name of the company itself. So, e ki arive ler ou aste, dimoun i ganny akse avek substandard medicine oubyen fake medicine, zot pa byen. Zot tonm pli malad. En gaspiyaz larzan. I en gaspiyaz larzan, zot tonm pli malad. E ozordi nou pe ganny problenm antibiotic resistance. Rezon, en gran rezon akoz i annan antibiotic resistance, sirtou dan bann pei ki pe devlope, an soudevlopman, se akoz substandard oubyen fake medicine ki bann bakteri i ganny rezistans, i devlop rezistans avek. Parey dan bann pei Lafrik, en kantite bann latizann ki tret malaria in ganny rezistans akoz dimoun i pov, zot pa kapab afford aste latizann, sirtou dan en bon sours, parey dan farmasi, so zot aste bann fake lo bor semen ki i affordable for them, e sanmenm sa ki arive. E nou tourn ankor lo sa tenm safe medication and safe healthcare for all, sa tenm i pour sa lannen. Koz en pti bout lo sa safe medication, sa pti bout la. Wi, parey mon'n dir, safe medication is about having the right medicine, OK? Osi, i en awareness, dimoun osi, kan i pran son responsabilite pour pran sa latizann. Parey si ou dokter in preskri antibiotik pour ou, ou bezwen pran li parey dokter in dir ou. Si i dir ou trwa fwa par zour, tou le 8 erdtan, e ou bezwen konplet. Si ou pa konplet, la en rezon ankor pour ganny rezistans. E osi, it's about compliance osi, ki ou pran sa latizann parey dokter i dir. Me osi, safe medication osi, pour nou osi konpran latizann i en kemikal, OK? I annan son benefis ek son risk. Sak fwa ou ganny preskri en latizann, toultan sa dokter pou bezwen weigh, balans sa benefis ek sa risk. E sa benefis, i bezwen toultan outweigh the risk, ou annan plis benefis ki en risk. Akoz sa fwa ler ou pran en latizann, parey mon'n dir, i en kemikal, i pou annan bann reaksyon. I annan dimoun ki tre siseptib avek reaksyon latizann, i annan dimoun ki toler li byen, me i arive. E i annan bann ki nou apel bann side effects, ki i normal, petet annan de ler i annan en latizann ki i kapab donn ou en latet fermal, en pti vant fermal, en deranzman vant, me avek letan, si ou annan en kondisyon, ou abitye avek. Me i annan ki apel adverse effect, ki pli grav, ki kapab afekte ou bann organn osi. So, ler en dokter oubyen en healthcare, parey swa dan en farmasi prive, nenport ki latizann ki pe vann ou, i bezwen mazinen si sa ailment oubyen sa kondisyon ki ou annan, i bezwen sa latizann. Akoz i annan kondisyon, bann minor ailments ki parey nou ti fer lontan, ki it's just about lifestyle, kan i nou manze, oubyen bann keksoz non-pharmacologic, yeah? An se moman, nou kapab dir safe medicine, i en pwen konsern la, an piblik, dan piblik an zeneral, bann pasyan ki al kot dokter, ki al klinik, ki zot pa pe neseserman ganny sa tretman, sa latizann ki zot pe bezwen, e dapre zot maladi, tre souvan sa, i annan bann fot lo kote bann teknisyen farmasi, si mon kapab dir, ki zot pe mal donn latizann oubyen medikaman bann pasyan. OK. Ou konnen, dimoun i dimoun. Sometimes errors can happen. An plas ki nou apel sa either near misses kot oubyen errors. Near misses se ki si in ariv en pti error, nou kriy pasyan imedyatman pour dir, anmenn ou latizann e nou a tyeke si nou fer en mistake, akoz nou farmasi i busy. Petet dimoun pa realize, andeler dimoun i en pe, zot le zot latizann vit, vre, i annan, ou bezwen espere. Me parfwa, en preskripsyon i kapab annan 10 latizann lo la. E tou, parey mon dir, tou latizann, ou bezwen pe regarde, ler ou pe gard sa preskripsyon, sa latizann, i annan lenteraksyon avek sa lot latizann, sa doz i byen pour sa laz sa pasyan e pour sa maladi, akoz andeler ou vwar ki, ler ou get en preskripsyon, ou konnen ki maladi sa pasyan i annan. Parey ou pou vwar si sa pasyan i annan en maladi kronik ronnyon. So, ou bezwen get sa doz si i pa pou afekte sa ronnyon plis. So, byensir, en teknisyen andeler pe fer 60 preskripsyon en zour. Nou en pe short of staff. Savedir, zot pe bezwen annan full konsantrasyon. Nou bezwen full konsantrasyon. Nou bezwen pran nou letan ler nou fer en preskripsyon. So, nou demann piblik, ler en teknisyen pe prepar, oubyen farmasis pe prepar latizann, i pe pran son letan, i pe fer sir ki nou pa pe fer okenn fot. Me si zanmen i annan fot, nou kriy pasyan. E si pasyan i raport fot, nou regarde, nou diskite ek dokter pour gete si sa latizann ki in pran i kapab annan en konsekans. Si wi, nou refer pasyan avek dokter. Me i pa arive souvan. Mon ti pe demann ou si zot gannyen bann ka koumsa. Non, nou fer tou le mwan, nou fer statistics lo la. Petet at the most, i plito bann near misses. Savedir ki by the end of the day, sa teknisyen, ou konnen ler ou pa sir, at the end of the day, ler ou annan en pti letan pour breathe, ou go back to the prescription, ou dir, konmsi usually la nou kriy pasyan, dir pasyan vini, anmenn ou preskripsyon. And most of the time, it's just in your head, ou akoz ou'n fer ta preskripsyon, ou konnen, at the end of the day, ou le fer li byen, me i arive, i arive, e on the other hand osi, bann pharmacy staff osi, i vwar adeler dokter osi i kapab fer en error dan prescribing. Nou, parey pasyan i vwar, retourn kot sa dokter? Pasyan i konnen, akoz nou dir zot espere, nou a call dokter, nou a klarifye si i byen, dokter in byen ekri, adeler si i menm doz. So, dan healthcare, it's a collaboration. At the end of the day, tou dimoun i fer sir ki ler nou pe donn latizann, tretman pasyan, we do our level best, very level best pour fer sir ki pasyan i ganny the right medicine, the right dose. E si zanmen i arive, zot call in sa pasyan, me selman what about sa teknisyen farmasi, me sa farmasis li menm? Ki prosedir ki ganny fer kot Minister Lasante pour li? Well, usually, nou, ler nou kriy pasyan, nou koz avek, usually bann farmasis ki kriye oubyen bann senior, nou eksplik pasyan, e osi nou apologize, nou get the technician to apologize as well. Me nou revwar nou prosedir. Parey mon dir ou, error, it's human. Ki nou fer, nou reget nou prosedir. Adeler, si i annan de latizann ki parey, non i parey, i o bor kanmarad, ki nou fer, nou pran enn, nou met laba. Toultan nou revwar nou prosedir pour fer sir ki sa bann soz i ganny prevented. Me parey mon dir, tou dimoun i dimoun, i dimoun, imen, you know, and errors can happen. So, nou revwar nou prosedir, nou diskite, nou vwar kan i osi travay in marse, akoz most of the time, errors i arive ler i annan en mank konsantrasyon pour okenn rezon osi. Ou vwar? Me annan de ka kot, dizon, mon vin dan farmasi, dapre mon preskripsyon ki dokter in donn mwan, ou'n donn mwan mon latizann, bon, si mon pa'n demann plis kestyon, mon ale, mon konmans bwar tou, e ale vwar, mon mal ganny latizann, e mon fini konmans servi, ki lefe i annan lo mon lasante la? OK, sanmenm sa, si zot vwar sa, usually pasyan i retournen. Nou regarde ki kalite latizann, ki son maladi, akoz i annan latizann ki i pa, parey mon dir, son lefe i pa sitan grav pour sa problenm ki ou annan. Me si i en keksoz ki grav, ki parey mon dir, i annan enteraksyon avek lezot latizann, oubyen si ou annan en kondisyon, en maladi, usually ki nou fer, nou retourn kot dokter. Dokter i riske fer de trwa tes pour vwar. Wi, of course, nou dir ou aret sa latizann. I pa pou koz okenn nanryen parey, i annan de ka kot parey deor, souvandfwa i annan bann ka dezabilite ki arive, e menm Non, nou pa, non, i depan ki latizann, me nou napa record pour sa. Me on the other hand, nou pe koz en kantite ki pe arive dan Minister Lasante, akoz this is where we have the control. Me nou bezwen get en pe, nou annan 23 farmasi prive ozordi. Wi, nou pe koz lo counter deor osi. Over the counter, wi. Apre, i annan sa zafer, nou al kot en farmasi, wi, pour nou ganny latizann pli vitman, kekfwa en pti keksoz, en pti latou, me selman sa zafer kot latizann ki nou gannyen dan farmasi, laplipar ditan bann farmasi prive, nou war bann etranze ki la, pa neseserman zot koz Kreol, e byen Angle osi, e laplipar zot, sa bann latizann, son langaz, i pa ni Angle ni Franse ki nou kapab konpran. Ki arive la? OK, wi, i annan ki tou Alman, lo la. Well, sa i en problenm regulatory, me normalman, ler zot demann en import permit pour latizann ki pas kot nou, nou dir Custom fer sir ki latizann son label i sipoze in one of the national languages. Sa, ki mon dir, approval, one of the basis pour approve en latizann ganny enporte. Me parfwa petet ki arive, ler latizann i vini, i vin dan kantite ansanm, petet Customs osi pa ganny sans get tou, e petet osi Customs osi napa dimoun ki annan plis, ki annan konesans. Me premyerman, nou les antre dan pei sa bann latizann, i devret pe antre dan pei? I pa sipoze antre dan pei. E, in fact, Public Health Commissioner in anvoy, akoz nou'n vwar sa, e Public Health Commissioner in anvoy en lenformasyon pour dir what is the rule. The rule i napa okenn latizann ki sipoze ganny enporte, ki son labelling, son lenformasyon i pa dan one of our national languages. Me pasyan osi, i annan son drwa. Pasyan, ler en farmasi prive oubyen en klinik prive i donn ou latizann e ou pa kapab lir ki ou pe pran, ou dir non mersi. E si zot ensiste pour pran, ou kapab al raport sa. Ou raport, kote zot a raporte? Ou kapab raport kot Public Health Authority, be menm Fair Trading Commission, ou kapab raporte ou pe ganny en latizann ki ou pa kapab lir. Ou pa kapab swiv direktiv ki mannyer pour pran. Ou pa konnen ki mannyer pour pran. E labelling avek information i tre enportan pour pasyan. It's the only way pour zot konpran ki zot pe met dan zot lekor. Ou vwar? E sa pasyan, andeler nou konman pasyan, nou pa konn nou drwa. Sa nou drwa, se sa ki nou met dan nou lekor, nou bezwen, nou bezwen konnen. Nou bezwen fer informed decision. E sa dimoun ki donn nou sa latizann, i bezwen eksplik nou akoz nou pe pran sa latizann. Eski i annan side effects? Eski lefe i annan lo mon lasante? Wi, ki benefis i annan? Ki son risk? Akoz mon pe pran? Pour konbyen letan mon bezwen pran sa latizann? Si i annan tes ki mon bezwen fer ler mon pe pran, avan mon pran sa latizann, oubyen pandan mon pe pran sa latizann. Ki bann manze ki mon bezwen avoid avek sa bann latizann? Parey mon dir, latizann i en kemikal, i en keksoz foreign dan lekor. Mon tous ankor farmasi prive menm. Mon pou dir, eski i annan okenn risk letan ou pe al dan sa farmasi prive? Parey mon'n dir pli boner, pa neseserman sa dimoun ki la, sa farmasis, i kapab koz Kreol oubyen pa kapab koz Angle. Ki son risk? Still i annan en risk la, menm si nou pe al aste en latizann dan farmasi. Nou pa pe ganny sa bon leksplikasyon. OK. Parey mon'n dir, ou annan ou drwa. Si ou al dan en farmasi, ou demann en latizann oubyen en farmasis oubyen pharmacy technician, sirtou dan prive, akoz dan gouvernman nou pa vann okenn latizann san en preskripsyon. So, ler dokter in fer en preskripsyon, in bezwen fer en desizyon ki sa latizann ki mon pe preskri pour ou, ou bezwen, son benefis i outweigh son risk. E ler dokter i preskri en latizann pour ou, ou bezwen demann sa dokter, mon bezwen sa latizann, pour konbyen letan, ki son risk, si mon pa pran sa latizann, ki arive, etsetera. Me ler ou pe al aste en latizann dan prive, i enportan ki ou demann kestyon, sa latizann, ki son side effect? OK? Konbyen letan mon pran? Si i pa marse, ki mon fer? Kwa son bann side effect? Wi? Apre, dokter, i annan osi, nou pe koz nou malad, wi, nou annan latizann, me selman li menm li, sa latizann lo nou lekor, i annan son risk. Wi. Ki son risk? OK. Parey mon'n dir, latizann i en kemikal. So, ou lekor i siseptib avek bann foreign, mon kapab dir, foreign molecules, OK? So, i annan risk alerzi, OK? Alerzi i kapab lapo, i kapab lanflamasyon, parey nou apel sa anaphylaxis, kot ou lalang i kapab anfle. Zot dir lour tou, i lour, e i blok ou respirasyon. I kapab alerzi gastrointestinal, kot ou lestoma i lour, ou kapab vomi, oubyen ou kapab ganny ladyare osi. E i annan osi bann adverse reaction ki afekte ou disan, ki ou pa konnen, ki pran en pe letan, kot ou vwar ou vin zonn, akoz i afekte ou disan, ou liver, Sirtou liver, ou konmans ganny jaundice, ou vin zonn, ou kapab dan liver failure, oubyen i kapab afekte ou ronnyon osi, ou dan failure ronnyon, i kapab arive sa. E sirtou ozordi, i annan en kantite dimoun, ler i ganny en pti douler, nek i ale, i pran bann keksoz parey diclofenac, naproxen. Flagyl. Non, Flagyl sa antibiotik. E sa bann, nou apel sa NSAIDs, non-steroid inflammatory. Li, i annan en gran, i afekte ronnyon sa. So, ou bezwen pran li avek pa tro lontan. E si ou annan problenm leker osi, ou bezwen avoid, parey ronnyon. So, i annan tou sa la. E ler en farmasis i pe vann sa over the counter ek ou, i bezwen demann ou sa bann kestyon. I bezwen demann ou sa bann kestyon. Premyerman, ou annan problenm leker, ou annan problenm ronnyon, OK, ou annan asma, i annan, akoz sa bann latizann i afekte sa bann kondisyon, i kapab lev ou asma. So, i enportan, ler ou al dan en farmasi prive, si sa dimoun pa kapab donn ou sa lenformasyon, ou dir non, mersi, sa latizann. Ou pa pran sa latizann. Ou pa pran sa latizann. Akoz ki nou vwar, se dimoun i aste sa bann latizann dan farmasi prive, e zot call nou pour demann nou lenformasyon. E most of the time, ler zot aste sa bann latizann, bann brand names i ekri anler, bann generic i anba, ki nou pa ni konnen. Alors, premyerman osi, i very unethical, unprofessional pour en dimoun vann ou en latizann without proper explanation. Savedir nou pe dir sa bann farmasi pe fer biznes dan lot fason? Well, it's like a business, ou konpran? Akoz ou pa pe donn sa servis profesyonnel, ou al dan en farmasi pour ou ganny en servis profesyonnel. Parey, zis donn ou en legzanp, ou kapab aste en dantifris dan en farmasi, i kout toultan pli ser ki dan en laboutik. Akoz ler ou aste ou dantifris kot farmasi, sa farmasi i bezwen donn ou en pe advice lo kan ou take care of ou labous, ou ledan, e bann keksoz koumsa, toultan i bezwen donn ou en pti professional tip. So, si ou pa pe ganny sa, ou pa sipoze, mwan, mon pa ti pou ale dan en farmasi ki pa kapab donn mwan bann professional tips. Mon pey sa larzan plis pour mon pa ganny sa kalite lenformasyon. Pour ki rezon ki mon pe pey sa koumsa? Egzakteman. Dan plas ki mon al rod laboutik. Wi. Apre, en lot keksoz osi ki mon krwar dimoun osi nepli annan sa respe pour latizann. Sa en keksoz ki manke. Mon krwar zot annan tro bokou akse. Tro bokou farmasi, klinik, tou dimoun pe fer biznes. Wi, parey en dimoun i ganny en pti latet fermal, mon pran mon de Panadol. Me andeler ou pa bezwen de Panadol. Ou bezwen bwar en pe delo. E Panadol, i afekte ou liver. I en painkiller. I en painkiller, i afekte ou liver. E si ou en dimoun ki bwar en kantite, de Panadol, i kapab danzere. Petet ou bezwen servi zis en Panadol. So, nou bezwen fer atansyon avek latizann. Parey mon dir, ou bezwen respe latizann pour latizann respe ou. Wi. Me kot Minister Lasante li menm, ki bann latizann oubyen medikaman, bann tretman esansyel ki zot pli annan plis, met plis lenportans lo la? OK, ler nou pe regard Healthcare for All, nou pe fer sir ki nenport ki kondisyon oubyen maladi ki dimoun i vin avek, i gannyen, nou annan medikaman pour sa. Alors, dan Minister Lasante, nou annan ki nou apel List of Essential Medicine. E sa i keksoz ki nou'n adopte avek WHO, akoz WHO i demann tou pei pour annan zot List of Essential Medicine. E sa bann latizann i bezwen reflekte bann kondisyon ki pli popiler, ki pli frekan dan zot pei. So, nou List of Essential Medicine right now, mon krwar nou annan apepre 400 latizann. 400, me i annan, akoz toultan nou fer Sa bann top priority, ou pe dir sa bann? Non, non, 400 pour tou sa bann kondisyon ki pasyan i vini souvan avek. E nou revwar sa lalis latizann tou le lannen. Parey lannen pase, nou vwar ki Alzheimer's pe vin en problenm. So nou'n introduce latizann pour Alzheimer dan nou essential medicine list. So toultan nou revwar, e osi dan nou essential medicine list, nou fer sir ki nou annan formilasyon pour zanfan osi. Bann latizann ki pour adilt e pour zanfan, nou fer sir as much as possible nou annan formilasyon pour zanfan, savedir siro, bann keksoz koumsa. Kan nou pe koze, bann dimoun ki pe regard nou, i annan ki pe telefonn nou, i annan ki text nou, parey nou labitid. La nou'n ganny en pti text, i dir, "Bonzour Carol, demann sa madanm farmasi, akoz farmasi i tarde letan zot donn latizann." Mon krwar ou ti'n eksplike pli boner, bezwen konsantre lo bann preskripsyon ki donnen, parey si en preskripsyon i annan 10 kalite latizann, bezwen gete kantite doz, balans avek sa lot. Parey ou'n dir, mon krwar nou'n eksplike pli boner, ou ki pe text nou, nou ti'n donn, kekfwa ou ti'n fek zwenn nou, me selman nou ti'n eksplike pli boner lo koz, akoz farmasis i tarde lo donn latizann pour zot, mon krwar, petet kekfwa zot in fatige anba klinik ziska midi, prezan zot pli tarde ankor dan farmasi, mon pe mazinen. Wi, mon pe mazin koumsa. E dir mwan, dokter, nou'n koz lo latizann esansyel, i annan dimoun ki'n call, ki ti pe dir nou, i pe pran latizann, e la i fer son 16yenm zour i pe pran sa latizann. La ki nou pe koz risk lo lefe lasante, si nou pran tro bokou latizann, me si nou pa pran ditou, kekfwa i en pti pe lenkyetid la bomaten, akoz i pe pran latizann pour 16 zour, ki son problenm, ki pe rode, ki i pou annan lo son lasante. Well, i depan ki kondisyon i annan. Parey si ou annan bann kondisyon kardyovaskiler, tansyon, dyabet, konman i dir, endocrine, i annan bann kondisyon kot sa latizann ou pran tou lavi. Ou war, zour ou tansyon i vin o. The only way pour ou kontrol sa tansyon, se ou pran ou latizann ki kontrol tansyon. Zour ou annan dyabet, sel fason pour ou kontrol sa disik dan ou lekor, akoz sa bann insulin i nepli prodwi byen dan ou lekor, ou bezwen pran sa bann pilil. So, i depan ki ou kondisyon. Sa ou bezwen, i enportan koz ek dokter. Andeler, wi, nou vini, nou annan tansyon. Nou selman, nou kapab redwir sa kantite pilil ki nou pran. OK? I riske ki nou pou touzour bezwen latizann pour kontrol tansyon. Me si nou devlop en healthy lifestyle, nou redwir nou pwa, nou koup lo disel, nou fer legzersis, nou kapab, dan plas pran kat pilil pour kontrol tansyon, ou pran de. So, ou lifestyle osi i zwe en rol enportan. E osi, si ou pe, menm ler ou zenn, ou konmans live a healthy lifestyle, i redwir ou risk ganny tansyon, problenm kardyovaskiler, menm dyabet. So, tou sa, parey mon dir, mannyer ou viv ou lavi osi i tre enportan, kot ou kapab redwir risk pran en ta latizann. Mon dernyen kestyon, mon pou zis tourn ankor lo sa Patient Solidarity Day. Mon pou demann ou, ki mesaz kle lo sa Patient Solidarity Day li menm? Ki mesaz kle ou annan pour, atraver Minister Lasante, ou annan pour partaz ek bann dimoun? OK. Mesaz kle se, nou bezwen pran byen nou latizann. OK? Nou en pei ki tre sanse. Nou healthcare i free. So, nou ganny latizann gratwi. E nou bezwen pran li byen. Nou bezwen comply. OK? So, nou bezwen fer sir ki ler nou ganny nou latizann, i enportan nou rod lenformasyon lo la. Kan nou pran li, kan nou pran li, akoz nou bezwen pran li, akoz nou pe pran li, e kan nou store li. Andeler nou pe vey sa expiry date lo nou latizann pour fer sir ki sa latizann i bon. Me en latizann i kapab annan en bon expiry date, me si nou pa'n store li byen, si nou gard li dan nou loto, dan sa gro ker soley, i kapab annan son expiry date, i kapab ziska 2020, me apre 10, 15 zour, i nepli bon. Akoz in ganny lasaler, in ganny limidite. So, storage latizann osi i tre enportan pour fer sir sa latizann i marse. So, ler nou ganny nou latizann, nou lir byen lo la. Premyerman, son non sa latizann. Mon krwar ozordi nou tou nou konn lir, nou konn ekrir. Nou nepli kapab dir nou pran en pti pilil blan oubyen en pti pilil oranz. This doesn't work. Nou bezwen pran, nou bezwen konn non nou latizann. Petet ki nou bezwen fer, ler nou sorti farmasi oubyen nou sorti kot dokter, nou pran nou latizann, nou fer en lalis nou latizann pour dir nou pran sa latizann pour kwa, ki doz. Akoz si zanmen nou tonm malad, nou annan en dimoun ki pe care pour nou, i konnen egzakteman sa bann latizann ki nou pe pran. Nou bezwen osi fer sir ki kwa ki interakte ek latizann, ki kalite manze. Parey si nou lo warfarin, nou bezwen konnen, warfarin en anticoagulant. Bann manze, wi, ki anpes disan kaye. Pa aspirin, me warfarin, en. E i annan bann manze ki pa ale ek warfarin, parey bann manze ver, parey bred mouroum, avoka, konkonm, bann keksoz koumsa. Konkonm non. Sirtou bann ki annan klorofil ladan. I kapab redwir son lefikasite. Oubyen i annan bann latizann, parey bann ibuprofen, tousala. So nou bezwen ganny tou sa bann lenformasyon pour nou pran byen nou latizann. Ya? E nou'n koz lo storage osi. E parey mon dir toultan, koz ek ou healthcare professional. OK? Toultan ler ou annan en kestyon, pa gard pour ou menm. Zour ou annan ou vizit dokter, met an ekri ki ou anvi diskit ek dokter. Akoz parey toultan nou dir, ou lasante i osi ou responsabilite. Ya? Apre, annan sa pti bout kot dimoun i pran latizann, i zete. Wi. Sa vreman i domaz, i iresponsab. Parey mon dir, dan lezot pei, rezon ki nou annan counterfeit, rezon ki nou annan substandard, se akoz dimoun pa kapab ganny sa latizann. Zot pa kapab afford latizann. So, ki zot fer, sirtou dan Lafrik, zot al aste lo bor semen. Bann fake latizann. Bann fake latizann. Nou, nou sanse ki nou annan sa latizann. Zot ganny bokou plent la, bann letan dimoun i zet latizann, bann dimoun ki war en pti moman al klinik, konman ou ariv deor, premye bin ki ou zwenn, ou pran sa latizann, ou zet dan bin. Ou pa pe bezwen sa latizann, mon krwar ou ti bezwen sa konze. E zot ganny bokou konplent koumsa. Nou ganny konplent. Ki osi nou dir, akoz annan de ler ki arive, nou vwar de ler dimoun, apre ki'n pass away, ki avek bann maladi kronik, fanmir i vini avek en ta latizann ki ou bezwen zete. So, i enportan, si ou santi ki ou pa kapab pran sa latizann, ou koz ek ou dokter, ou dir, "Dokter, mon pa kapab pran sa latizann pour tel rezon." E parey mon dir, parey pour tansyon, nou annan nou 12 kalite pilil ki tret tansyon. Pour tansyon. Akoz nou konnen i enportan pour kontrol tansyon, pour pa ganny latak leker, latak laservel, ou konnen. So, akoz, wi, i annan bann pilil tansyon ki afekte bann zonm. So, ou koz ek ou dokter, dokter i donn ou en lot. Zis pa zis gard dan kwen. Oubyen menm si ou pa le koz ek ou dokter, ou vin kot farmasi, ou dir ek miss, miss, sa latizann mon pa pe pran, mon pa santi mon byen ek sa latizann. Andeler nou, nou pou call dokter osi, nou pou dir, "Dokter, sa pasyan i pa pe pran sa latizann, i pa santi li byen." Nou fer ou retourn kot dokter, me pa gaspiye latizann. Parey mon dir, lannen 18, E Minister Lasante i fer en ta depans avek sa bann latizann. Nou depans 48 konsomasyon latizann, i 48 milyon roupi. Par lannen? Well, pour lannen 2018. 2017 was, mon krwar, 44 milyon. So, byensir, pri latizann pa vini pli bon marse. Latizann i vin pli ser, dimoun i pli malad, i vin pli difisil andeler pour konmans procure latizann, akoz i annan demann. So, mon demann tou dimoun, silvouple, servi latizann ek respe. Si, wi. Mersi. Dokter De Commarmond, mersi bokou. Mersi pour fer letan la bomaten pour vin eksplik nou keksoz. I annan ki nou pa ti konnen, lo kote latizann, son bann side effects, e menm lo counter, parey nou dir, bann farmasi prive ki nou ale. Mersi bokou. E nou, isi, kot lekip Bonzour Sesel, nou swet ou en tre bonn zournen ozordi e bon kouraz. Mersi, pareyman, tous.